Tutup panci dan toilet. Ini benda-benda yang ada di rumah. Oh tidak, yang ada di dalam tornado. Mereka bisa terlempar kapan saja. Dobby, Papion, ayo selamatkan mereka. Baiklah. Oh tidak, mobilnya tidak bisa digunakan lagi. Bagaimana sekarang? Aku punya ide. Papion, pakai ini sebagai ban. Mengerti. Dobby, bantu aku membawa kasur ke mobil dan gunakan untuk menyelamatkan